Пытарма кирлӗ мар, республикӑра саккунсӑр майпа пассажирсене илсе ҫӳрекен таксистсем йышланса кайрӗҫ. Вӗсем йӗркене пӑхӑнманран аварисен шучӗ ӳсет. Ҫакӑ тата ытти ҫивӗч ыйтӑва республикӑри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ ирттернӗ пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Пассажирсене е тӗрлӗрен груз турттаракан саккунлӑ майпа ирӗк илмесӗр ҫӳрекен таксистсем Шупашкарта та йышланса кайрӗҫ. Ку тӗлӗшпе патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ ҫӑмӑл автомашинӑпа пассажирсене илсе ҫӳрекен таксистсем административлӑ право йӗркине мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесех тӑрать. Енчен те таксист саккунсӑр майпа хӑйӗн автомашини ҫине такси пулнине ӗнентерекен тӗрлӗрен ҫутакан хунар е схема паллине вырнаҫтарни те административлӑ йӗркене пӑсниех пулать. Ҫакӑншӑн 5000 тенкӗ штраф тӳлеме тивӗ. Пӗлтӗр кӑна кунашкал 16 водителе тупса палӑртнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх суя таксистсене пула 37 авари пулнӑ. Вӗсен айӑпӗпе ҫынсем сусӑрланнӑ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем саккунсӑр майпа пассажирсене илсе ҫӳрекенсене тупса палӑртас тӗлӗшпе культура шайне ӳстерес, аварисен шутне чакарас тӗллевпе час-часах тӗрлӗрен профилактика мероприятийӗ йӗркелеҫҫӗ. Тӑрӑшса ӗҫлени куҫ кӗрет. Ҫирӗп мерӑсем йышӑнса айӑпланӑ хыҫҫӑн саккунсӑр майпа турттаракан таксистсен шучӗ чылай чакнӑ, палӑртрӗҫ конференцире. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Александр Петров.